Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah ila hadratin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila arwahi ashabihi wa ajwadihi wa dzurriyyatihi. Summa al-Fatihah ila arwahi masyayikhina wa muallimina wa asatijina wa khususan ila ruhi syekhina wa murabbi ruhina Abi Muhammad Amin Badali. Summa ila arwahi ahli silsilatina wa ila arwahi ahlina ya Allah, wa ila arwahi ahlina ya Allah, wa ila arwahi ahlina ya Allah, biniyatil qabul wa biniyatil wusul wa biniyatil syifa wa liqada'il hajat bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang ketiga daripada 6 bahagi yaitu mustahilun daruriyun. Mustahil daruri ialah barang yang pasti, tiada pada akal beserta tiada berhajat dengan dalil. Ulun ulang, mustahil daruri. Jadi ada mustahil, ada daruri, ada 2 kalimat. Ialah barang yang pasti tiada pada akal beserta tiada berhajat dengan dalil. Kita diisi akal ini hakim kita dinta. Mudahan hidup menggunakan akal, amin. Hidup jangan menggunakan nafsu dinta. Hidup punya menggunakan akal insyaallah beruntung. Munya hidup menggunakan nafsu kada beruntung dinta. Nya akal ini kayak orang tua, nafsu kayak kakanakan. Nah dinta. Hati kita nih kayak rumah. Kita bisi hati kalau hati kita nih mirip rumah. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Kullu baitin, setiap rumah, dikehendaki rumah tuh hati. Nah berarti hati ini seperti rumah. Di dalam hati ini ada 2 isinya. Ada 2 orang. Pertama orang tua, yang kedua kakanakan. Di hati kita nih, siapa kakanakan? Ya nafsu kita. Ya an-nafsu katifli ya. Nafsu itu seperti kanak. Di rumah tuh punya buat kakanakan. Ulun yakin berhamburan. Di rumah tuh buat kakanakan hanyar disimpune sudah ada berhamburan. Nya kada melipati lilipatan, kada nya mahambur lilipatan, kacauan di baliknya. Jadi nafsu itu gawiannya berhambur, ria, ujub, sum'ah, penyarikan. Itu hamburan nafsu tak. Mudahan hidup menggunakan akal. Akal tuh orang tua tuh gawiannya besi simpun. Mudahan paham. Nah jadi akal tuh gawiannya besi simpun. Diberasihinya ujub, diberasihinya ria, diberasihinya penyarikan, diberasihinya. Nah jadi Allah menciptakan hati kita. Hati kayak rumah. Di dalam hati ada 2. Sebagaimana di dalam rumah ada 2, satu ada kakanakan, kedua ada orang tua. Nafsu kayak kakanakan, gawiannya berhamburan.
Nah penang dihambur, bukan lilipatan, bukan kacauan, ria, ujub, sum'ah, itu hamburannya. Cuma alhamdulillah Allah menunjuki orang Tuha. Siapa? Akal. Akal ini tukang sesimpun. Mudahan hidup menggunakan akal. Nah, cuma akal kita di sini kada berhajat lawan dalil. Spontan akal kita jadi hakim. Menghukum makan apa? Menghukumkan barang mustahil itu pasti kadada. Pasti kadada. Disebut namanya mustahil daruri. Contoh guru. Nah, seperti mustahil tiada mengambil tempat oleh jirim. Jirim mustahil kada mengambil tempat. Ini pepalingan semalam, pepalingan wajib daruri. Wajib daruri, jirim pasti mengambil tempat. Jirim tuh ya kita nih jirim. Benda zat. Papan tulis putih. Papan tulis putih. Papan tulis, papan. Papan tuh benda kada? Benda kala. Nah, benda bahasa kita, bahasa Arabnya jirim. Nah, jirim. Putih. Papan tulis putih. Anu wayah ini papan tulis putih. Bahari papan tulis hirang. Nggih ulun menemui kekanakan belajar tuh papan pakai batu kapur bahari mengaji. Eta munya gurunya Asma inang sesak napas tuh. Bahari papan tulis hirang. Inang bahasa Inggrisnya apa ngarannya aya bilak burit ya. Blackboard lain bilak burit lain blackboard. Black itu kan hitam, board itu papan. Berarti hitam papan. Anu di bepaling arti. Papan itu benda. Nggih. Papan tulis itu benda. Putih itu sifat. Nah, supaya kita paham, papan itu disebut jirim. Putih itu disebut arat. Nggih bahasanya semita. Papan jirim atau disebut zat. Kemudian putih itu arab. Arab itu garis miring sifat. Nah, sifat. Jirim itu sifatnya tahayus. Tahayus itu mengambil tempat. Kada maunya kada mengambil tempat. Nggih, wajib daruri jirim itu pasti mengambil tempat. Ya kan? Kita mengambil tempat. Seganal awak kita seitunya mengambil tempat. Oleh karena itu ukuran baju kita kada sama. Ada ukuran S, ada ukuran M, ada ukuran L, ada ukuran XL, ada ukuran XXL. Itu ukuran baju. Kada sama kita. Nah, berarti tahayus ngarannya. Ini banyak aja mengambil tempat. Nah, al-ma'u fil quzi, air di dalam gelas. Berarti banyu mengambil tempat. Di mana tempatnya? Di dalam gelas. Banyu jirim kada? Banyu jirim. Jadi jirim itu pasti mengambil tempat. Nah, berarti pepalingannya mustahil tiada mengambil tempat oleh jirim. Kada masuk akal ajar kita jirim itu kada mengambil tempat. Nah, jirim itu mustahil kada mengambil tempat. Sama ini. Disinilah perbedaan kita dengan Allah. Jadi alhasil kita kada sama lawan Allah, Allah pun kada sama lawan kita. Nang kaya apa aja Allah kada mau jadi makhluk, makhluk kada mau jadi Allah. Di mana sama ini? Zat itu kita bagi dua. Zat ini batang tubuh kita nih zat. Cuma zat kita kada sama dengan zat Allah. Nah, zat itu ada dua. Ada zat itu sifatnya
hadisah. Hadisah tuh baharu. Nah kayak kita nih, ada awal, ada akhir. Baharu. Baharu tuh baru tuh hanyar. Yang kedua ada zat itu qadimah. Qadim itu artinya kada baharu. Nah, zat Allah nang qadim itu jangan dipadahkan jirim. Jirim. Adapun zat kita yang baharu pasti jirim. Jadi jirim itu beuntungnya adalah zat yang baharu. Zat baharu disebut jirim. Berarti munya kita jirim wajib mengambil tempat. Wajib mengambil tempat. Mustahil kada mengambil tempat. Anu Tuhan papalingannya. Tuhan papalingannya. Zat Allah mustahil mengambil tempat. Nah, papalingannya lah mustahil mengambil tempat. Wajib kada mengambil tempat. Wajib kada mengambil tempat. Mengapa guru? Karena Allah Ta'ala itu bukan jirim. Tuhan kada papan, Tuhan kada gunung, Tuhan kada matahari, Tuhan kada bulan, Tuhan kada bintang, Tuhan kada Isa, Tuhan kada Uzair. Tuhan bukan kayak kita. Nah, dia mun Tuhan kayak kita berarti Tuhan kena mengambil tempat. Jadi mustahil Tuhan mengambil tempat sama kita. Kita babulika kita. Kita jangan kita mengambil tempat. Jirim itu kan benda. Berarti munya jirim mengambil tempat, mustahil kada mengambil tempat. Berarti sifat kita pun sama. Sifat kita sama. Papan lawan putih mana haratnya? Anu papan tulis putih. Papan benda. Putih sifat. Sifat lawan benda mana haratnya? Nih ulun. Ulun ini kan orang ini kan bebenda nih. Bejisim beawak dinta. Ya Allah umpama ulun guring. Nah, sifat ulun guring. Mana haratnya orang lawan guringnya? Mana harapnya benda lawan putihnya? Harap benda. Mengapa jadi harap benda? Karena punya benda kadada, sifat tuh kadada. Sudah paham insyaallah? Pinta. Jadi si sifat itu pasti berhajat lawan benda. Pinta. Apabila benda berhajat lawan tempat, otomatis logikanya spontan, lazim, pasti seluruh sifat kita pasti mengambil tempat. Pasti mengambil tempat. Kada maunya kada mengambil tempat. Nah, dinta. Berarti ilmu kita tahayus. Berarti ilmu kita mengambil tempat. Iman kita pun, nah iman. Orang yang beriman ya. Berarti iman itu sifat. Orang alim. Berarti alim itu sifat. Penyarikan. Nah, penyarikan itu sifat. Nggih. Di mananya begana? Di hati kita. Di hati kita. Nah, berarti pahamannya apabila ilmu itu arat bagi kita, ilmu itu arat bagi kita, inya bertempat di hati kita, berarti inya bisa pacul. Inya bisa pacul. Bisa pacul. Oleh karena itu sama ini, mudahan kita berilmu, amin. Mudahan anak cucu kita alim-alim, amin. Setelah alim, mudahan jangan sombong, amin. Mengapa garang jadi sama itu? Karena alim kita aridi. Arat itu kan aridi. Aridi itu sesuatu yang bertempat.
Ngaran sesuatu yang bertempat inya bisa hilang. Bisa hilang. Bisa hilang. Bisalah guru kealiman hilang. Apakah dia bisa? Bisa benar. Bawa guring gini hilang. Gitu. Bawa guring. Guring itu kan izalatul akli, hilang akal. Akal maunya hilang, ilmu hilang. Karena akal itu membaul ulum. Akal itu tempat sumbernya ilmu. Mun akal hilang otomatis ilmu hilang. Ampun maaf, kita kada usah gin guring lah. Gitu. Ada orang penyakit rihul ahmar. Reh itu angin, ahmar itu merah. Rihun ahmar itu sudah ada zaman Nabi Sulaiman. Mun kana rihul ahmar itu apa gerang? Iya stroke. Jadi sebenarnya stroke itu bahasa kedokteran. Stroke. Sebenarnya kalau bahasa kami belajar kitab namanya rihun ahmar. Ini angin. Kalau paurutan tuh angin ayo beritaan. Buang angin jar. Ya Allah angin cuai jar. Nah itu teh. Orang bekam tuh nah. Itu pasti mengeluarkan angin, hanya mengeluarkan darah yang baku. Nah, jadi rihul ahmar namanya, angin mirah itu sudah ada zaman Nabi Sulaiman. Nah berarti penyakit stroke itu sudah ada zaman Nabi Sulaiman. Itu lo lihat di dalam kitab rihul ahmar namanya. Orang karena stroke, abah garing sidin stroke. Cuma alhamdulillah kano kada karena saraf pikiran, cuma karena awak aja. Jadi bawa beurut. Ternyata ada orang lain stroke juga sama. Terkumpul pak urutan kan? Pintu. Oh sekalinya ada orang kena stroke itu karena saraf. Sampai-sampai Fatihah aja kada ingat. Fatihah aja kada ingat. Padahal Fatihah itu kan bacaan sehari semalaman. Tak ingat sih. Jangan Fatihah, Qul huwallah aja. Surah idula. Qul ya Qul huwallah itu kan idula katanya. Hilang dia juga. Dapatnya stroke. Nah, dapatnya stroke penyakit rihul ahmar. Jangan guring, stroke aja hilang. Ada orang stroke nelpon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Guru 4 betakon boleh lah guru. Enggih boleh. Ulun ni guru stroke. Kada ingat bacaan sembahyang. Kayak apa sembahyang ulun? Jadi jawabannya pian tetap wajib sembahyang. Bacaannya kada ingat. Gawiannya ingat. Karena gawian itu kan kita kawan mau empati orang berimaman. Bacaannya hilang sampai Fatihah aja hilang. Minta. Jadi ujar ulun sama ini berdiri pian seapa kadar membaca Fatihah. Minta. Napa Quran lain kada ingat juga, bacaan jikir-jikir kada ingat juga. Jadi nang kayak apa solusinya? Pokoknya pian berdiri sekadar membaca Fatihah. Tasyahud akhir dintu juga. Jadi kada boleh kada sembahyang jadi ulang, tetap wajib sembahyang. Nah, dinta. Jadi nang kita sahid sama inilah. Jadi mudahan kita jangan sombong dengan kealiman kita. Ilmu kita tuh aridi sebagaimana batang tubuh kita pun jirim, tahayus, berhajat lawan tempat dintu juga ilmu kita. Jadi ilmu kita bisa hilang, apa dah bisa hilang. Dinta. Dapatnya nang stroke tadi hilang teman Fatihah aja apalagi jurumiyah. Cuma kekanakan pundukan terkadang jangan stroke, kada stroke aja hilang deh jurumiyah, kada dibacai lagi. Ya Allah Quran tuh namun kada dibacai lagi nya hilang. Jadi menghafal tuh lapah lagi menjaga hafalan. Jadi disayangi ya, ilmu tuh disayangi, ilmu tuh disayangi. Nah dinta iman sama jaga iman
iman itu Arab nang andaknya di dalam hati kita, mudahan jangan pacol. Bisalah pacol iman. Kenapa dia bisa pacol iman? Nang ini nang kita nang takutan nih, mudahan mati husnul khatimah. Mudahan mati membawa iman. Ulun ini pernah ceramah daerah Kapuas. Daerah Kapuas, Kalteng. Ulun kada menyambat palnya, pal berapa gitu nah. Ulun ini ngaran jadi guru, ceramah Isra Mi'raj, ceramah Maulid. Jadi terdatangi kampung orang. Jadi ulun ini terdapat di benua orang. Anu guru anurai hanyar aja meninggal. Nggih, ibu kepala sekolah. Nggih, meninggal. Cuman nang gamparnya tuh guru sama ini. Gamparnya tuh yang abutnya masyarakat itu separuh muha awak itu separuh tuh hirang. Hanyit. Separuhnya kada. Separuh hirang, separuh kada. Model kayak bebelah, model muha segala anu tuh. Penyakit nang apa gitu lah kada tahu julun nah. Inta meninggal guru aya tadi. Ngaran ulun ini guru jadi malawat ta mah ilang gitu nah. Ilang. Anita bini sidin, bini panitia itu begisah. Oh, sekalinya nggih bulik ke Jawa, sidin orang Jawa. Munya boleh ke Jawa umpat Idul Fitri, nggih umpat sembahyang. Boleh ke Kalteng mau umpati laki Kristen, umpat juga ke gereja. Nah rupanya Tuhan itu menampakkan apa yuk? Karena menghulut-hulut agama Islam dihulu-hulut. Munya boleh ke benua ke Jawa Islam. Nggih, kalau segiat sembahyang, karena boleh ke Kapuas, ke Kalteng, masuk gereja, mati separuh hangit. Malinta, ya Allah. Guru jar orang nang betunggal pang ada hangit hajar, atau kaina hangit. Ini nang Tuhan menampakkan di dunia mahul-hulut ini. Artinya kan iman itu bisa hilang. Iman itu bisa hilang. Bal ambar baura bersisa karun ya kah saklabah iblis awaluhum khusus akhiruhum lusus. Awal mereka orang nang beribadah, ujung-ujungnya jadi orang munafik. Awalnya beriman, ujung-ujungnya jadi fasik. Mudahan kita ditolongi Tuhan menjaga iman, amin. Gitu. Yang berdoa atau yang muqallibal qulub sabit qulubana ala taatika itu. Cinta. Hidayah bisalah pacol. Nah, pada pacol hidayah bisa pacol. Cinta. Yang kita nang hari-hari berdoa ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah beri hidayah ya Allah. Nah, jadi oleh karena itu sekali lagi sifat kita, ilmu kita, iman kita, hidayah kita itu bisa pacol. Mengapa? Karena sifatnya aridi. Sebagaimana badan kita tahayus mengambil tempat dintuk juga seluruh sifat kita. Nah cuma itu nang baiknya lah, nang jahatnya sama. Penyarikan, bisalah orang tuh ampih penyarikan, bisa diusahai, belajar pemurah. Jadi punya cilingan lalu belajar membuat rasa sakit hati bulik. Apa tata junakan 100.000 menangis bulik rasa kerampokan. Anu biar aja. Jadi belajar. Ya kan mau ada belajar. Tahayus. Jadi buangi nang sifat nang kada baik. Jadi sifat kada baik itunya bisa juga bertampat di hati. Cuma ingatakan setiap sifat kita inya aridi. Inya bisa begana, bisa berjauh. Jadi kita nih mengusahakan
mudahan sifat pemurah ke hati, pemalar jauh dari hati. Amin. Itu yang dipertahankan. Pertahankan iman kita, pertahankan ilmu kita, pertahankan hidayah kita, pertahankan sifat pemurah kita. Mun ada buang pemalar, buang ujub, buang ria, buang penyarikat. Mengapa garam? Kawala dibuang. Kenapa kada kawa dibuang? Inya tahayus, inya aridi. Nah itulah gawian kita, tugas kita jadi khalifah fil ardi. Nah dinta. Nomor 4. Yang keempat mustahil nazari. Mustahil nazari ialah barang yang pasti tiada pada akal. Ya kan mustahil. Beserta berhajat dengan dalil, seperti mustahil syarikat bagi Allah. Nah jadi syarikat bagi Allah itu mustahil pada akal. Cuma kenyataannya banyak orang mensyarikatkan Allah. Oleh karena itu inya berhajat lawan dalil. Nah jadi berdalil kadang kada berdalil dinta. Nah disinilah manusia belum dapat dalil, belum dapat hidayah, belum dapat dalil, belum dapat petunjuk dinta. Belum dapat petunjuk. Jadi kita perlu juga mendoakan nggih, mudahan seberataan mati beriman. Amin ya Allah. Bolehlah mendoakan orang kafir, boleh. Ulun nih melihat juga lah, artinya bergaul. Ulun bisa patuh ketua moe di anu atau ketua moe di anu. Ketua moe ini kan orang alim. Ternyata orang alim ini kan padahal sama pada ahli sunnah, sama pada kita NU, pada kita aswaja, kita syafi'i, terkadang hilafiyah juga. Hilafiyah. Jadi tak kumpul-kumpul lawan ketua moe. Kada menyambat lah, kita jaga nama orang. Anu guru jerulan. Nggih. Kayak apa hukumnya memberi salam ke orang kafir? Oh, kada boleh aja sih dia. Kada boleh beri salam ke orang kafir. Assalamualaikum. Kada boleh. Nggih selesai. Ulun ni tak kumpul pulang ketua moe nang lain. Nah, ulun kada menyambat ngaran juga. Menjaga ngaran orang lah gitu ta. Pian kada usah juga mencari-cari juga. Nggih, kita hukumnya aja, jangan mencari orangnya, jangan. Belajar hukumnya aja. Jadi ujar nang ngene boleh ya guru kada apa-apa. Boleh aja kita beri salam tak. Minta. Ternyata ulun lihat memang ada pro kontra. Pro kontra. Cuma yang membolehkan memberi salam kepada orang kafir ternyata ulama besar juga. Cuma kebanyakan ulama kita kada memberiakan. Di antara ulama nonggonal membolehkan salam, satu di antaranya Habib Ali Al-Jufri. Pian bisa buka HP, Habib Ali Al-Jufri itu masya Allah rupa langkar, akhlaknya langkar juga. Juriat Nabi Muhammad habaib gitu. Sidin membolehkan. Ada lagi orang India yang orang banyak masuk Islam gara-gara sidin. Siapa ngarannya tak? Orang India banyak masuk Islam tuh gara-gara sidin tak? Nah, Jakir naik Jakir naik lah. Nah itu tak, itu membolehkan memberi salam. Jadi alasannya sama ini, karena orang kafir ini inya masih hidup, yang kada boleh itu inya mati. Dan salam di situ, arti salam di situ mudahan inya masuk Islam. Sampai itu. Jadi assalamualaikum dalam hati mudahan ikam Islam gak enak. Sampai itu. Jadi sidin membolehkan. Cuma ulama-ulama lain kada membolehkan, berarti terjadi pro dan kontra. Cuma nang kita sahid sama ini. Artinya hidayah itu bisa aja masuk lawan orang.
Sebagaimana iman kita bisa pacol sama itu. Jadi kita berdoa mudahan kita ditatapakan iman, mudahan orang lain yang belum beriman mudahan dapat hidayah iman. Berarti pahamannya mun ada orang mensyarikatkan Allah itu dalil inya belum ada petunjuk, ya kah? Belum ada petunjuk. Jadi perlu banget ditunjuki karena berhajat lawan dalil. Jadi mustahil ada syarikat Allah, mustahil. Baik pada zatnya, baik pada itu sifatnya, baik pada af'alnya, baik pada asmanya. Ini susunannya 4. Paling tinggi zat, turun ke bawah sifat, turun ke bawah af'al, turun ke bawah asma. Allah itu zat wajibul wujud, Allah itu zat wajib ada. Turun ke bawah Allah punya sifat kudrat iradat. Turun ke bawah Tuhan diisi af'al, memberi rezeki, menyempitkan rezeki. Kan Tuhan kudrat. Ya kalau Tuhan kudrat. Nah jadi memberi rezeki, menyempitkan rezeki, mematii, menghidupakan, itu af'al. Af'al. Turun ke bawah asma. Ya nang asmaul husna. Allah itu ar-razzaq, Allah orang yang memberi rezeki. Jadi sekali lagi paling tinggi zat, turun ke bawah sifat, turun ke bawah af'al gawian, turun ke bawah asma. Kita jangan mewani mensyarikatkan Tuhan. Betapa dadana Tuhan. Fir'aun tak kita sama gawian gin kadua nih mensyarikatkan sama sifat gin kadua nih. Asma aja nah paling rendah kan asma. Ulun melihat ada karangan Habib Abu Bakar Syatta, nama kitabnya I'anah Talibin. Di dalam kitab I'anah Talibin juz pertama juz 1 ada seorang perempuan bini-bini betianan, imbah betianan beranak, anaknya laki-laki, dingaraninya Allah tunggal. Tonton nang di KTP siapa ngaran Tuhan ya. Ada kalau di Indonesia nih ngaran Tuhan. Ngaran Allah tunggal kan. Jakanya Abdullah bagus, hamba Allah. Siapa ngarannya Abdullah, dapat bagus. Ini kadang ngarannya Allah. Di dalam kitab itu hari itu juga timbak patir. Nang kakanakan tuh timbak patir. Ditimbak patir artinya kan Tuhan kada senang ngarannya aja disarikati sarik Tuhan. Sarik Tuhan disarikati. Ngaran tuh apalagi nang mengaku jadi Tuhan. Nah, gitu. Jadi kada kawa. Jadi mensarikati Tuhan itu hukumnya mustahil. Cuma mustahilnya daruri. Jadi mun ada orang menduakan Tuhan atau meniadakan Tuhan, ngarannya gin mustahil najari. Berarti orang tuh belum dapat petunjuk dia. Belum dapat petunjuk. Nah, itu tak. Kita doakan mudahan dapat petunjuk. Amin ya Allah. Gitu tak. Kita doakan dapat petunjuk. Kita pun berdoa aja juga mudahan kita ditatapakan iman, mudahan orang lain, mudahan banyak memeluk agama Islam. Gitu. Islam ini agamanya agama fatrah. Agama patrah itu agama dasar dari jiwa hati manusia. Karena seberataan di dalam alam arwah, roh mulai Nabi Adam sampai roh orang akhir zaman seberataan mengakui Allah. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Nah, dintai. Jadi agama siapa aja insya Allah lah, agama apa aja munhakun mempelajari agama Islam, ulun yakin tertarik masuk Islam. Karena agama Islam tuh sudah agama di dalam rohinya. Sudah apa yuk? Sudah jatuh cinta ke orang. Cinta. Nya sayangnya kada berdengar
kada dipelajari, kada banding agama. Coba banding agama, ulun yakin pasti miring ke Islam. Islam ini luar biasa, iman tuh luar biasa. Nah jadi 2 sudah. Nomor 5, yang kelima jaiz daruri, ialah barang yang boleh pada akal, oleh ada dan tiadanya. Ngarannya gini jaiz, boleh ada boleh tiada. Dengan tiada dalil, kada beda dalilannya daruri. Seperti harus Zaid berkawin dan punya anak, kawin dan diisi anak. Pian terdapatlah ada orang bujang sampai ke Tuhan banyak, nah, ada kawai, pada orangnya mapan ya, berduit. Cuma model apa ya ditawari kawin tuh model kaina dulu jinya. Entah sudah trauma kah. Suah berdatang tadi terima orang lalu salajur membujang gitu. Nya kawin kada kawin itu perkara harus sarah kuai ya Tuhan. Ku kawin akan kada lah. Nah gitu. Jadi perkara harus kawin tak. Itu perkara jaiz, boleh masuk akal, boleh pada akal nggih membenarkan adanya atau kadadanya. Jahit kawin, jahit kada kawin, keduanya bisa bujur. Karena kawin itu perkara jaiz, perkara harus inta. Adalah terdapat orang nang kada kawin, banyak laki-laki dan bini-bini. Banyak. Di benua seorang, bahkan kada di benua seorang. Bisa ada di masjidnya sako juga. Nggih. Tuhan sudah belum kawin sidin. Sidin kawin lawan Quran, kawin lawan dalail. Nah, tuh bini sidin. Jadi ada orang tuh kayak Imam Nawawi lah, Imam Nawawi, Ma'ruf Al-Qarhi. Nggih. Termasuk ulama azab, ulama bujang. Sidin keasikan apa yuk keasikan mengaji sampai kawin ngeringat lagi. Sama itu tuh keasikan mengaji lalu kada ingat kawin, kada berdosa ada kalau kada berdosa dinta. Ulun ini pernah ceramah lah, ini ceramah tuntung ceramah ada salah satu jamaah itu bapak memaraki ulun guru Anwar pian kawalah ke rumah satu mat singgah pian telalui rumah ulun ujar ulun inggih insyaallah lalu ulun mairingi singgah sidin singgah ulun membawa anak-anak santri nih sebuah mobil sampai ke rumah disuruh ngisidin banyu teh. Imbah tuh sekalinya berucap guru Anwar pun kawalah ke kamar. Nah ke kamar pulang mulai kalanggar ke rumah ke kamar haranya hati kalau kok akad nikah nah kawalah ke kamar anu guru wae ulun rasa supan di sini di hadapan murid pian. Oh inggih jurat inggih. Ke kamar ulun. Anu bepandir 4 mata. 3 gen kulawan jur ulun. Apalagi 4 ha. Sakalinya anu guru ulun ni ampun ulun ni guru bisi anak. Inggih 6 ikong saberetaan bebinian. Dan kadedenang kawinnya guru we. Nah, ya juga aja ulan. Inggih belum kawin guru we. Anu guru we ada orang handak inyanya kada hakun. Orang handak ada sudah. Inyanya kada hendak. Ada inya handak. Orang kada hakun. Kan ngalih kalau ilmu napa ngarannya tak? Ilmu selisih. Ini ngalih ini. Seorang handak
urang kadehakon, urang hakon saurang hendak. Nangali itu urang kadehakon saurang hendak. Itu nyata banget. Gitu. Anu guru wajar ulun ini minta amalan nah minta amalan anu mudahan anak ulun ini cepat kawin. Nah jar ulun ya juga minta. Jadi ulun unjuki Al-Qur'an, hanya Al-Qur'an ya. Ini minta ujar ulun pian hakun lah suruh anak pian nggih malampahakan 40 hari ya. 40 hari. 40 hari. Cuma punya datang bulan kaina membacanya pokoknya sampai 40 kali. Cari di dalam Al-Qur'an surah An-Nur. Lain An-Nur ini lain. Surah An-Nur, surah An-Nur. An-Nur itu artinya apa? Cahaya Allah. Nah. Jadi julun cari surah An-Nur, nggih baca akan setiap hari, banyaknya tuh tiup ke iskan tuh. Jadi diminum ada, dimandi akan ada, ditamu masakan ada. Diminum dari dalam, ditamu masakan khusus muha, dimandi iya juga. Nggih, itu aja dari ulan. Rupanya hakon sih dia. Hakon ma'amalakan data. Sekalinya berjalan waktu, kadada lagi lana ya. Ulun ada tahu lagi juga. Sekalinya ceramah pulang, sekalinya berdapat, sekalinya terima kasih guru, anak kami guru kawinan. Nah, jar ulun alhamdulillah. Ulun hara juga pian kada kabul. Mengapa kada kabul? Kan di surah An-Nur kada tadas. Takutan kalau ku An-Nurnya. Nah, ini bahaya nih. Jadi alhamdulillah. Ini sudah mendengar kalau bebinian yang di belakang tindak. Surah apa tadi? Surah An-Nur. Kan usah nang bepantun-pantun nih pur Singapura kala di beguyangan. Aku bepupur si Ahmad kerindangan. Aduh sah. Ada aja Qur'annya. Itu orang bahari itu dinta. Jadi perkara kawin ini model iyalah. Kalau anak bebini kita bisa anak bebini ini agak harapang sedikit. Ulun mungkin bisa anak bebini juga. Anak bebinian beisi. Karena anak bebinian ini kayak apa aja bungasnya, apalagi rupa sederhana. Ampun maaf lah, anak bebinian ini kayak apa aja bungasnya, inya kayak paku payung. Tahu paku payung? Orang yang mano paku seng. Bebinian tuh mirip paku payung. Kayak apa aja langkarnya tatap menghadang tukul. Nah, siapa nang jadi tukul nah? Nipang pundukan nang dihigan itu tukul. Munya kada beilai tukul, kada merikit paku payung. Hamayla inta. Anu kita nang itu pang aku jar hendak kayak kawin jar, cuma nang bedatang kadada. Jadi ujar pundukan menyauti kami gen hendak kayak kawin, duit kadada. Pulangan bujur juga. Jadi kesimpulannya sama ini aja, mun hendak cepat mengawinkan anak jujuran jangan larang. Akor lah pundukan akor pian nang ada akor itu pang salahnya. Nah gitu tak to kawin tak dan punya anak ini pun kayaknya perkara pemberian Tuhan. Ulun ini punya bacaan ceramah rajin kena tuntung ceramah ada nang membawa butul ganal butul aku nang ganal dah lain nang tanggung tuh lah ya nang ganal supaya lawasnya habis bepala banget apa 2 buting datang guru anu minta guru anu lain nama cangan bini ulun. Kami kawin 10 tahun sudah kada ulihi anak. Itu kada sekali dua ulun. Kada sekali dua. Sebagaimana terdapat orang tua bujang kada sing kawinan. Dintu juga orang yang sudah kawin belum ulihi anak. Berarti masalah anak itu perkara jais. Ini pemberian Tuhan. Yahabu lima yasa inasa wa yahabu lima yasa
az-zukur di Quran. Berarti anak itu hibatun minallah. Hibah itu apa hibah? Hibah itu bahasa kita sudah. Pemberian. Dokter kawin lawan bidan. Berapa tahun dah kaduli anak. Pada sekong bidan, sekong dokter. Berarti perkara anak itu dasar pemberian Tuhan. Nah cuma barangkali ada beberapa amalan-amalan orang bahari ginto. Ini ulun meruqyahnya nih ruqyah. Ulun melihat nggih pian cari apa yuk, cari piring. Cari piring itu 7 buting, piring putih. Piring putih 7 buting. Ini kada mau masak lain lah. Nggih. Ruqyah bertambah. Jadi piring putih 7 buting, sudah berapa 7. Cari surah Maryam. Maryam kalau yang mengadakan Nabi Isa. Apakah ada beleki? Betianan tapa ulan. Mudahan bini kita betianan. Kan bini kita ada lakinya saurang. Maryam aja kada sing lakian betianan. Jadi kita mengambil ke berkah surah Maryam. Nah, surah Maryam itu ditulis di piring. Dengarkan ulan. Ayatnya ayat 1 sampai ayat 6. Jangan ayat 7 salah. 1 sampai 6. Kau lama ingat lah. Piringnya berapa piringnya tadi? 7. Surah Maryamnya ayat 1 sampai ayat 6. Tulisi 7 puting piring. Tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sudah betulis kelak? Buat ke kantongan plastik. Nah, jarak supaya jangan berdebu Nah, jarak. Nah, simpan di lemari 7 buting piring tadi. Nang rajahnya tadi surah Maryam, tungarnya ruqyah. Ruqyah dengan Quran boleh? Apa kada boleh? Kada dihilap ulama. Lawan Quran tuh langkar bener. Nah, cariakan banyu hujan. Ya banyu hujan tuh landap. Cuma usahakan banyu hujannya jangan karena benturan nang rumah. Kada bapak benturan tuh kalau tahi cacak kan apakah? Tahi kalau luar nang di tengah-tengah tuh nah ambil buat ke botol botol apakah buat simpani banyu hujan tadi. Ampun maaf lah, kaina setiap kali jima laki bini malam sanayan atau malam Jumat. Ini umpama contoh aja. Selain malam Jumat sanayan Bang Guru, entah sarah. Itu contoh aja gitu tak. Nah, ambil piring yang tadi ambil banyu hujan tumpahkan. Minum makan ke laki, minum makan ke bini. Hanya berkumpul laki bini. Karena jima yang kedua sama itu pulang. Sampai 7 kali jima. Sehari kaulah 7 kali. Sekarang aja sabar-sabar. Bahalat aja. Anak sehari nang dia bisakannya 7 piring. Enggak, maunya tahan pinggang. Nah, jadi sampai insya Allah bini betianan. Ulun ada juga melihat di dalam kitab tafsir. Itu sahabat Nabi Muawiyah, sahabat Nabi. Enggak. Ketika itu sidin berhaji. Ketika berhaji, rupanya waktu di Arafah itu orang memaraki sidin. Nggih, tabiin nek Muawiyah, sahabat Nabi Muhammad. Ulun ni kawin lawas dah kada beanak, kada ulih anak. Minta amalan pang. Ujar sidin, istaghfirillahi katsiran. Banyak-banyak membaca istighfar lawan Allah. Banyak-banyak membaca istighfar lawan Allah. Berapa kali baca sehari, setiap hari 1000 kali. Kalau 100 masih saya ikat 1000. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullah. Kada beti tiupan banyak istighfar aja. Bini disuruh beristighfar, laki disuruh beristighfar. Ternyata berjalan hari, berjalan masa, ketemu pulang berhaji.
Nang kaya ulun tadi ketemu ceramah, alhamdulillah Muawiyah sahabat Nabi Muhammad sudah ulihi anak. Mana dalilnya? Rupanya ini betakun dalil. Betakun dalil, di mana dalilnya nih? Jar Muawiyah buka Al-Qur'an di dalam surah Nuh. Ada di Quran tuh surah Nuh. Di situ ada kalimat midrara. Jadi barang siapa katuju beristighfar, maka Allah limpahkan rezeki dan Allah limpahkan walbanin anak. Nah, berarti orang nang katuju beristighfar, duit rezeki banyak, anak banyak. Layam pa'u malun wala banun. Jadi duit lawan anak tuh kayaknya rezeki, anak rezeki, duit rezeki. Amalannya apa? Istighfar, dibanyaki. Ini amalan Quran. Tadi kan tulisan Quran. Ini amalan di dalam Quran. Istighfar. Jadi oleh karena itu, sama itu barangkali mun siapa-siapa orang hendak ulihi anak, banyaki membaca istighfar. Yang terakhir, yang keenam. Yang keenam, jaiz nazari. Ialah barang yang boleh pada akal, ada dan tiadanya, cuma dengan berdalil. Daruri bang. Seperti harus memberi pahala Allah bagi orang yang taat, dan harus juga memberi azab bagi orang maksiat. Berarti bagi Tuhan kada wajib. Beda dengan Mu'tazilah. Kita ahli sunnah wal jamaah, bukan Mu'tazilah. Kalau Mu'tazilahnya wajib Tuhan tuh memberi pahala, wajib Tuhan tuh menyiksa. Kita ahli sunnah wal jamaah ada. Karena punya wajib tuh kayaknya Tuhan tuh terpaksa diatasi. Yang bujur kada wajib. Jadi sekali lagi sama ini. Mudahan kita beramal beribadah, amin. Mudahan amal ibadah kita diterima Allah, amin. Cuma ingatakan, amal ibadah kita diberi Tuhan pahala, itu Tuhan memberi pahala tuh kada wajib diberi, kada kasarah kowe aja Tuhan. Nah jadi ada cerita bahari, kisah orang bahari. Si dia tuh orang saleh, pak ibadah. Saking pak ibadahnya, malaikat nih memuji bener lawan nang abid pak ibadah tak. Saking memujinya, nggih Tuhan berucap, ujar Tuhan, malaikat, ikam tahu lah, ikam memuji-mujinya tak, inya itu ahli neraka. Jadi nang kayak kita duduk-duduk di majelis ilmu nih lah, nggih sekalipun kita sembahyang berjamaah kada pernah tertinggal. Berjamaahnya bukan sembahyangnya lagi, berjamaahnya nuntut ilmu di mana majelis hadir. Anu pasan sebutik, mudahan jangan sombong. Nya hidup ini nang ianya akhir, bukan awal, bukan di tengah-tengah. Nya nang kayak orang nang racing patina rorosi kan ngarannya tuh. Biar nang putaran pertama kedua tuh nang di tengah-tengah, nang ianya ujungnya juga cuma punya pemulaan tadudi terus. Pamela. Nah, cuma kita jangan sombong dengan ibadah kita, karena kita kada tahu sama dengan kita. Ya Allah, apakah kita kayak iblis? Apakah kita kayak bersisa? Apakah kita kayak Bal'am Ba'ura? Apakah kita kayak Karun? Apakah kita kayak Sa'labah? Asalnya rajin beribadah, ujung-ujungnya kafir, ujung-ujungnya munafik, ujung-ujungnya fasik, ujung-ujungnya maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Mudahan kita jangan sama itu. Ini nang ditakutan akan. Jadi sama ini aja. Al khauf la yampaku minal qalbi. Takut jangan pacul di hati. Walau kana kasiral ilmi, walau kana kasiral amali. Sekalipun banyak ilmu, ini banyak ilmu nih Pak, apalagi sedikit ilmunya. Sekalipun banyak ilmunya, jangan rasa ahli surga. Karena Tuhan kada wajib mau unjuki surga lawan nang si alim nih, lawan nang pak ibadah nih. Jadi ketika kita beribadah jangan sombong. Karena kita kada tahu Bang.
kada tahu. Nah, ya Allah ya Rabbi, bolehlah ulun turun bahabar memberi maras inya baibadah cuma neraka. Nggih. Kada merasani surga dunia. Lalu toh silakan turun. Imbah turun berucap, wahai hamba, kami ini malaikat. Nih umat sebelum Nabi Muhammad. Kami ini malaikat, kami bahabar ke ikam. Ikam kayak apa aja berhimat beribadah, ikam tetap neraka. Tetap neraka. Ya kan Tuhan kada wajib memasukkan ke surga. Ikam neraka. Jadi ujar si hamba itu, padahkan lawan Allah. Ulun ini dicipta Allah, berarti ulun ini hamba Allah. Munya ulun hamba Allah, ulun wajib taat kepada Allah. Surga ke neraka kah? Itu terserah Tuhan. Nah, ahli sunnah, surga ke neraka terserah Tuhan. Yang penting ulun taat lawan Allah. Sekalipun ulun dimasukkan ke neraka, ulun ridho. Yang penting ulun taat kepada Allah. Itu ya. Bulik malaikat. Ya Allah, pian maha tahu. Pian maha tahu apa yang dipandir inya. Ini. Ujar Tuhan, ikam turun ke bumi, padahkan aku mengampuni dosa inya dan inya ku masukkan ke dalam surga. Ini sama ini ceritanya. Jadi oleh karena itu sekali lagi amal ibadah kita kada mewajibkan kita masuk surga. Tujuannya apa? Supaya kita beramal beribadah jangan sombong. Cuma jangan juga kita meninggalkan ibadah. Karena ibadah ini harapan gana. Mudahan kaina surga. Nah kayak orang behuma juga. Orang behuma tuh kira-kira adalah harap mengatam. Harap mengatam gona. Mun ada orang tuh kada sing mahumaan maharap benih. Itu bahasa kami itu ngarannya mahayal. Mahayal atau mahayal? Tamani, bukan taraji. Mahayal. Orangnya kada behuma maharap benih. Yang menanam benih pun belum tentu ulih benih. Makan kalimbuai. Dimakannya burung pipit, dimakan ulat, ditarandam banyu. Parai. Itu nang betanam tuh, apalagi kada sing tanaman. Jadi oleh karena itu kita beramal saleh aja, mudahan kita di surga. Amin ya Allah. Cuma ketika kita beramal saleh, jangan sombongkan amal saleh kita, karena amal saleh kita kada mewajibkan kita ke surga. Nah, itu. Perhatian. Hukum akli jatuh pada iktikad. Hukum syar'i jatuh pada perbuatan. Hukum adi jatuh pada lidah. Seperti berubatnya orang yang sakit, lalu berkata, aku sudah sembuh karena berubat, tetapi di dalam hatinya mengata Allah yang menyembuhkan. Inilah iktikad kita ahli sunnah wal jamaah. Mun garing jangan kada berubat. Nggih, jangan. Ulun melihat mudahan kita sehat panjang umur. Sehat panjang umur. Sehat panjang umur. Nyamunya sehat panjang umur. Nggih. Ternyata sehat itu amalannya 3 buting ya. Sehat. 1 nggih. Jaga kesehatan. 1 jaga kesehatan. Kayak apa jaga kesehatan? Jaga pemakan. Nggih, jangan kada makan kulu wasyrabu, makan ja, minum ja. Jadi makan minum itu termasuk menjaga kesehatan. Yalah, cuma cari nang berprotein, nang bergizi, nang bervitamin. Ya Allah, nah gitu. Jadi minum ini sehat, ginjal bagus. Ya Allah, makan buah-buahan. Karena buah-buahan itu makanan orang surga. Orang surga itu kan panjang umur. Indata buah pisang, buah kanas, nggih, itu ta. Jadi itu makan buah-buah tuh sehat. Cocok orang garing tuh biasanya dibawa apa? Dibawakan buah. Gitu. Nah nyata dulu buah tuh mengandung air. Air tuh sehat. Nah 1
jaga kesehatan. Yang kedua jaga pamantang. Nah, di sini kita tahu kita nih hendak nyaman liur bujuran, tahu wae asam urat, tahu wae pada kolesterol, tahu wae pada gula. Sambungan ayat kulu wasrabu wala tus, ada kalau wala tusrifu, jangan kalim patan. Kita itu ngarannya himayah, kita nih kada bepantang. Jadi oleh karena itu makan ja, minum ja, cuma jangan kalim patan. Jaga kesehatan dengan makan minum yang baik, yang bergizi. Kemudian jaga pemantang, jangan masukkan barang nang kada sihat ke awak. Jangan masukkan barang nang kada sihat di awak, pengwarna, pengrasa, pengawet, ngapa-ngapa sampai ya. Jangan barang asing. Nya awak kita nih asalnya sihat, garing itu aridi, tamu itu menjadi diusir bulik jadinya. Sihat itu asli di awak kita. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Jangan rusak bumi ini setelah bumi itu bagus. Jangan ulah awak nih garing setelah awak tuh sihat. Berarti sihat itu asal, garing itu aridi si tamu. Nya tamu itu aridinya kau aja bulik kena. Usir. Kayak pacaran mau usir, ya tadi. Makanan yang bagus, jangan masukkan ke awak nang kada baik. Yang ketiga, ini mudahan sehat nih. Yang ketiga, usahakan keluarkan sesuatu nang kada bagus di awak mun sudah kemasukan. Ternyata bakamih itu ubat. Bakamih ubat, bahira ubat. Mengapa jadi ubat? Coba kita bacaan keluar WC. Alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afani. Apan itu apiat itu sehat. Sebelumnya azhaba anil adza. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang menghilangkan adza. Adza itu penyakit. Nya penyakit itu punya hilang, wa apani insyaallah sehat. Nya penyakit itu keluar dari kotoran. Cocok masuk WC itu alhamdulillah. Karena cobaan pian kada sing bahiraan. Cobaan kada sing penyakit di awak, sampah di awak. Nah, diminta. Bekam itu sebenarnya mengeluarkan penyakit. Ya Allah. Ampun maaf. Pian rasa akan rambut gondrong lawan rambut tipis. Orang nang rambut gondrong itu lebih cepat sakit kepala daripada rambut tipis. Mengapa gerang? Inya kepala kita nih pori-porinya lebih besar daripada kulit kita. Kalau rambut kita gondrong, otomatis inya ada sesuatu yang keluar tetapal oleh rambut. Pian nang nyaman banget begundul sekali. Nah, orang begundul tuh ringan kepala. Nah, itu bujur tak? Itu terapi kesehatan ternyata. Jadi bekamnya kah, bahira bakamihnya kah, wahim tuh nikmat. Haces itu keluar sesuatu virus nang kada bagus. Cuman jangan kamu hakawan. Kayak gini aja. Masukkan makanan yang baik ke awak, bapak mantang. Jangan sesuatu memasukkan barang asing nang jahat ke awak. Seandainya kemasukan juga keluarakan. Bawa bekam, bawa punya keluarakan. Bawa bahira, bawa bakami, keluarakan. Bawa betimong, bawa ulah raga bepaloh, keluarakan. Sudah paham? Nggih. Mudahan kita sehat panjang umur. Kita menghendaki kayak orang-orang bahari. Mudahan umur 100, amin. Amin ya Allah. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah bahaji. Mudahan dapat bini nang salihah, anak cucu kita salih-salihah. Mudahan mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana. Mama dhaya wasi'al karami ya Rabbi bil balagh maqasidana waghfir lana mama dham karami ya Rabbi bil balagh maqasidana waghfir lana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.